ရွတ်ဖတ်ပွားများတော်မူကြရန် အချိန်တန်ပါပြီ။ သံဃာတော်ရှင်မြတ်တို့ဘုရား။ Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro, dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ attaṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, Etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chasapi dānāni appabhāgato, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbato tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, averā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, anīghā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, abyāpajjhā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, asokā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Bodhiyā paccayo hotu idaṃ no puññamaṅgalaṃ. Puññabhāgaṃ sulabhantu pamodantu sadevakā. နော် အမဂ မြင့်မြတ်သာကြည် ပါရမီရင့်ကျူး ဇာနေထူးသူတော်စင် ကုသိုလ်ရှင်ကျွန်ုပ်တို့၏ idaṃ puññamaṅgalaṃ ဗုဒ္ဓသာသနာထွန်းရှိစွာလျှင် တည်တံ့စေရန် ရည်စိတ်သန်၍ ပိနိဗ္ဗာန်မျှော်မှန်းလျက် အားထုတ်ကြရတဲ့ ကောင်းမှုမင်္ဂလာဖြာဖြာသည် ဘောဓိယာ သစ္စာလေးအင် ခိုင်သဇင်ကို ပြိုင်ရှင်ဆွတ်ခူး ထွတ်ဖူးရင့်သန်း ဗောဓိဉာဏ်၏ paccayo ဥပနိဿယ အမှီရ၍ မုတ်ချရာကြောင်း ကောင်းမြတ်သော အထောက်အပံ့တစ်ခုသည် hotu မုတ်ချစင်စစ် ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Idaṃ puññabhāgañca ဝဋိသာ ခေတ်ဘောင်မှ နှစ် 1000 ချိန်ကြာမှ တစ်ကြိမ်သာ ဓာတ်ဆန်းတင့်တဲ့ နတ်ပန်းပွင့် အာသံဝတီလို ဗမာညီထွန်းသစ်လျက် တစ်သက်မှာတစ်ခါ ကြုံကြရတဲ့ ဒုလ္လဘအစစ် ဤကုသိုလ်ပုညအနှစ်တွေကို sadevakā ကမ္ဘာမှာနေသမျှ ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအနန္တမှန်သမျှတို့သည် sulabhantu ကိုယ်စီကိုယ်စီ အလိုညီလျက် စုံညီပြည့်ဝ အားလုံးမျှတူအရ ယူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sulabhāna ကိုယ်စီကိုယ်စီ အလိုညီလျက် စုံညီပြည့်ဝ အားလုံးမျှတူအရ ယူနိုင်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ pamodantu ရွှင်လန်းကြည်မြေ့ဝါခွမ်းပုံ ဆီတွေ့သလို ပီတိငွေ့စိတ်မှထုံလျက် အိဋ္ဌာရုံအတွေ့ထူးလိုမို့ ကြည်နူးကိုယ်ပိုင် ဝမ်းမြောက်တော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ပတ္ထနာအောင်ဆုအခါခါပြုလျက် သာဓုသံအောင်နိမိတ်ဖြင့် အောင်ဘိသိက်သွန်းကြပါစေကုန်သတည်း။